Ito na pong kaham. Pinapunggotam songka na din. Tomato, alu, sejana. Songka. Pathong na nage different sok. Ano mo pinapunggo songman. एकदम फ्रेश mang tomato ko nok ne bufang ne. Alu khai to bajan pai mane. Sejana bathai wa fresh nok ni. Buti ria. Nampin kari na keran kaisa na.